tous des blessures cachées sous nos sourires. Des peurs qu'on garde au fond sans jamais les écrire. Des souvenirs qui reviennent sans prévenir, comme une ombre qui nous suit, même quand on veut partir. On essaye d'avancer malgré les cicatrices, de cacher la douleur derrière quelques artifices. Mais la vie nous rappelle parfois nos faiblesses, et cette petite voix qui revient sans cesse. On dit souvent que la mort sépare les êtres, mais parfois le passé fait encore plus disparaître. Parce qu'on accepte, même si elle fait pleurer, alors que les blessures continuent toujours de saigner. On respire encore, pourtant quelque chose s'endort. Comme si le passé avait enterré les vivants, bien avant la mort. Le regard des gens peut faire tellement mal. Derrière certains visages se cache un jugement brutal. Ils utilisent nos erreurs pour venir nous blesser, comme si nos souffrances étaient faites pour être jugées. Ceux qui parlent des autres oublient souvent leur histoire, comme s'ils n'avaient jamais connu la chute ni le noir. Car chaque personne porte un passé qu'on pourrait dévoiler, mais certaines douleurs méritent d'être respectées. Le poids des mots a un impact qu'on ne voit pas toujours. Certaines phrases laissent des traces même après le discours. Les blessures invisibles sont souvent celles qui restent le plus longtemps, car les mots détruisent parfois plus que le temps. Alors on construit des murs autour du cœur, une armure pour cacher nos peines et nos peurs. On devient froid pour éviter de tomber, parce qu'on sait très bien ce que ça fait d'être brisé. Les nuits deviennent longues quand les souvenirs reviennent, quand les fantômes du passé doucement nous retiennent. On retombe dans nos travers, sans même comprendre pourquoi. Comme si certaines histoires vivaient toujours en soi. Les pensées deviennent des maisons abandonnées, où les vieux souvenirs viennent encore habiter. Des fenêtres cassées par les vents du passé, et les portes fermées qu'on n'arrive plus à pousser. Même des années après, ça revient sans prévenir. Un mot, une musique, une odeur, un souvenir. Et tout ce qu'on pensait avoir réussi à oublier revient casser le calme qu'on avait essayé de créer. On devient des horloges arrêtées dans le temps, bloquées sur une douleur qu'on ressent constamment. Les aiguilles avancent mais le cœur reste en arrière, coincé dans des souvenirs d'hier. Parfois l'âme ressemble à un jardin oublié, où les fleurs ont fané sans jamais repousser. À force de saisons trop froides, même les plus beaux rêves deviennent fragiles et fades. Alors on s'attache moins, pour moins souffrir. On évite les promesses qu'on pourrait voir partir. On fait semblant d'aller bien pour rassurer les autres, alors qu'on porte encore le poids de toutes nos fautes. On devient fort par obligation, jamais par envie, parce qu'il faut continuer malgré tout ce qu'on détruit. Alors on garde le silence au lieu de parler, car certains traumatismes sont durs à expliquer. On apprend à vivre avec ce qu'on peut changer, parce que notre passé fera toujours partie de nous à jamais. Il nous construit autant qu'il nous abîme, et laisse dans le cœur des plaies illégitimes. On se perd parfois à vouloir trop se protéger, comme un oiseau blessé qui refuse de voler, par peur de retomber encore une fois de haut. Alors qu'au final, on rêve de vivre les rêves les plus beaux. Des fois on aimerait juste entendre qu'on mérite d'être aimé sincèrement, sans peur et sans limite, sans avoir à prouver qu'on vaut quelque chose, sans se cacher derrière des failles qu'on expose. Et quand quelqu'un de vrai arrive enfin dans notre vie, on doute encore malgré toute son envie. On a peur d'aimer, peur de souffrir encore, alors on laisse passer des moments qu'on attendait fort. Au fond de chaque âme détruite par des douleurs, il reste toujours un morceau qui attend le bonheur. En essayant de croire que demain peut changer, même quand le passé refuse encore de nous laisser aimer, nous aimer.